to your favorite modern world. Alors oui, je râle souvent contre les vieux prog head nostalgiques qui se vautrent dans la fange du rétro prog ou les covers Pink Floyd. Mais à bien y réfléchir, je suis un vieux prog head qui écoute de temps en temps du métal pour faire bonne figure. Alors quand Alias a parlé de l'album de Leviathan dans son blog, j'y ai naturellement jeté une oreille curieuse. À la fin du second titre, Ellie Shade of Avenue, je commandais Earthquake Redux sans écouter le reste. Avec trois des membres de la formation d'origine, le chanteur Alex Brunori, le batteur Andrea Moneta et le claviériste Andrea Amici, rejoint par le bassiste Andrea Castelli et le guitariste Fabio Serra, ils ont réenregistré cette année l'album Earthquake, sorti en 1988, donnant naissance à ce Earthquake Redux. Dès l'écoute du premier titre, The Waterproof Grave, j'ai eu l'impression de plonger dans un album de The Watch. Vous savez, ce groupe italien qui reprend Genesis en live. Le titre délivre du bon gros son rétro-prog 70s magnifiquement amené. Alors qu'à l'époque, en 1988, le genre était plutôt moribond. Only Visiting This Planet m'a tout de suite fait songer à la toux. Only Visiting This Planet m'a tout de suite fait songer au néo-prog de IQ avec ses choix rythmiques et le phrasé haché du chant d'Alex quand Up We Go fait penser au début de Marillion et que le titre final, Earthquake, Earthquake. Et que le titre final, Earthquake, donne dans les glorieuses années de Genesis. Les guitares de Andrea sonnent furieusement comme celles de Steve Hackett, et les claviers vintage ne sont pas loin du travail d'orfèvre de Tony Banks, tout particulièrement dans The Waterproof Grave et Earthquake. Des six morceaux, mon préféré est incontestablement The Ellie Shade of Avenue, qui jette un pont entre le rétro-prog et le néo-prog. Il joue une partition mélo-crooner digne des plus belles ballades de In the Court of the Crimson King, et le solo de guitare à la quatrième minute est à tomber par terre. J'ai un peu plus de mal avec Only Visiting This Planet, qui ressemble également aux premières années de Arena. Non pas que je n'aime pas l'album de Pride, loin là, mais sa musique n'est pas trop raccord avec les deux premiers morceaux. Au bout du compte, j'ai eu un gros coup de cœur pour les deux premiers titres de l'album, ainsi que pour son final. Coincé entre ces pièces, Only Visiting This Planet et Up We Go m'emballe un peu moins. Mais replonger de temps en temps et à dose homéopathique dans le rétro-prog ne fait jamais de mal. C'est même assez plaisant et cet album est un bon choix pour une cure de jouvence. Je m'arrête là pour aujourd'hui. On se retrouve dans une semaine pour une nouvelle découverte. Il faut juste que je trouve un album à écouter d'ici là. Des suggestions ? N'oubliez pas d'écouter de la musique et d'aller au festival. Vous pouvez cliquer sur le pouce si vous avez aimé cette chronique et si vous voulez suivre les prochaines, eh bien abonnez-vous. Bisous !